Gagauziyanın yaşayannarı taa çok ısıdêrlar kendi evlerini yakacaklan ya da kömürlän. Kim etiştirmedi onnarı hazırlamaa ilkyazın, var nicä bunu şindi yapsınnar. У нас сейчас проводятся подготовительные работы для начала новой рубки. Она где-то начнётся вот уже в некоторых местах. Şindiki zaman bizdä var yakacak. Biz hazırladık onnarı Çadır-Lunga hem Komrat olayında taa ilkyazdan. Biz umutlanêrız, ani yakacak taa hazırlayacez, ki hepsinä etişsin. В Гагаузии в рамках предприятия запланирована заготовка 7324 кубов дров, или это получается 10 463 складометра дров. Yakacaan paası may diişmedi. Gazın paalanmasından sora taa çok insan yakacaklan ısınacek. На сегодняшний день цена на складе, здесь конечный склад 800 лей, склады в лесничестве. Bir skladometra yakacaan paası canavar ayın birisindän kuracek 650 leydän 800 leyä kadar. С учётом самовывоза. Если услуги доставки, конечно, там уже цена поднимется на эту сумму. На сегодняшний день такая цена. Avtonomiyanın yaşayannarı annattılar, ani hazırlanêrlar kış için öncä. Isıtmaa kendi evlerini deyni onnar satın alêrlar odun hem kömür. Bän ısıdacam evimi gazlan. Zerä yakacak o islää iş, ama pek paalı, bizim cebimizä görä pek paalı. İştä, hem bızbık iş, iştän geldiktän sora dinnenmedän lääzım uşaklara, uşakların suukta durmasına lääzım sıra yakmaa sobayı, yakınca, o ısınınca, te bölä te olêr, bizä gaz taa yakın içimizä olêr, hem cebimizä taa pek. Kış açan geler, biz herzaman, te bän ne kadar küçüklüümü tutêrım aklımda, biz herzaman yakardık odun. Kardaşımnan bän ona yardım edärdim, kıyardık odunnarı, hazırlanardık kış için. Bizdä gaz prirodnıy evdä yok, ama küüyümüzdä var gaz, şükür, küüdä var. Kimdä var возможность, o çeker. Bizdä bu возможность yok, zerä bizim evimiz pek yukarda, центральный yoldan kalêr uzak. Da bizä çok para lääzım deyni çekmää o gazı. Yakacakları ileri dooru da hazırlayaceklar çetin fidan çeşitlerindän. İrina Karaman, Vlad Tabaçuk, Artöm Topal, Haberlär.